Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le léger, le troupeau que mène sa main. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Ma bouche s'ouvrira et s'emplira de l'Esprit Saint. J'adresse mon chant à la mère du roi, et l'on me verra en cette fête solennelle, chanter avec allégresse toutes ces merveilles. Garde sous ta protection, ô Mère de Dieu, et sous sa tarissable de la vie, ceux qui chantent et t'honorent de leurs hymnes, dans ta divine gloire, accorde-leur la couronne des vainqueurs. Salut qui siège glorieusement sur le trône de la divinité, est venu sauver tous les hommes. C'est Jésus, notre divin Sauveur, et de sa main toute pure, il a sauvé ceux qui lui chantent. Ô Christ notre Dieu, gloire à ta puissance. L'univers est transporté à ta divine gloire, ô Vierge inépousée, car tu as porté dans ton sein le Dieu transcendant, et tu mis à mon Fils intemporel, qui accorde le salut à ceux qui chantent ta louange. Célébrons cette divine et sainte fête de la Mère de Dieu. Venez fidèles, battons les mains, glorifions le Dieu qu'elle a conçu. Que tout vie de la terre exulte ton esprit, dans sa lampe allumée, que les anges dans le ciel célèbrent avec joie la sainte fête de la Mère de Dieu, et lui chantent réjouis-toi, ô bienheureuse et toujours Vierge Sainte Mère de Dieu.
Psaume 8. Psaume 8. Dieu t'a donné, ô Marie, un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. Dieu t'a donné, ô Marie, un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté suprême est chantée par les lèvres d'enfants de tout petit. Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur pour réduire ennemis et rebelles. À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas. Est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire, le fils d'Adam que tu en prennes souci, À peine le fis-tu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et de splendeur. tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et bœufs tous ensemble, les bêtes même sauvages, Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Dieu t'a donné, ô Marie, un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. Psaume 44. Mon cœur a frémi de paroles belles, j'ai à faire entendre mon œuvre au roi, ma langue est le rosseau d'un scribe agile. Tu es beau, le plus beau des enfants des hommes, la grâce est répandue sur tes lèvres. Saint ton épée vaillant à ton côté, dans le faste et l'éclat chevauche. Pour la vérité, la piété, la justice, aussi tu es béni du Seigneur à jamais. Tends la corde sur l'arc, il rend terrible ta droite. Tes flèches sont aiguës, voici les peuples sous toi. Ils perdent le cœur, les ennemis du roi. Tu aimes la justice, tu es l'impiété. Toujours ton trône, ô Dieu, et à jamais, sceptre de droiture, le sceptre de ton règne. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a consacré une huile d'allégresse comme aucun de tes rivaux. La myrrhe et l'aloès coulent de tes habits. Des palais d'ivoire, les harpes te ravissent. Parmi tes bien-aimés sont les filles de rois. À ta droite, une reine sous les ors d'Ophir. Écoute ma fille, regarde et tends l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton Père. Alors le roi désirera ta beauté. Il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui.
offrir par des présents des rides à ton visage, et les peuples les plus riches par main joyaux sertis d'or. Vêtue de brocart, la princesse est menée, au-dedans vers le roi et les vierges la suivent. On amène les compagnes qui lui sont destinées, parmi joie et liesse, elles entrent au palais. À la place de tes pères deviendront des fils, tu en feras des princes par toute la terre. Que je fasse durer ton nom d'âge en âge, que les peuples te louent dans les siècles des siècles. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles, Amen. Dieu t'a donné, ô Marie, un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache. J'avais péché, ne fut en toi. Cantique d'Isaïe 60, page 304. Debout, Jérusalem, rayonne, car voici ta lumière. Sur toi se lève la gloire du Seigneur. Tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre et l'obscurité sur le peuple. Au-dessus de toi se lève le Seigneur, et sa gloire apparaît en toi. Les nations marchent vers ta lumière, et les rois vers ta clarté naissante. Lève les yeux aux alentours et regarde. Tous se rassemblent et viennent à toi. Tes fils arrivent de loin, et tes filles sont portées sur les bras. À cette vue, tu seras radieuse, ton cœur sera gonflé d'émotion. Vers toi afflueront les trésors de la mer, les richesses des nations arriveront chez toi. Des foules de chameaux t'envahiront, tous les gens de Saba viendront, apportant de l'or et de l'encens, et chantant les louanges du Seigneur. On n'entendra plus parler de violence, ni de ravage ou de ruine chez toi. Tes remparts s'appelleront le salut, et tes portes la louange. Tu n'auras plus le soleil comme lumière, la clarté de la lune ne t'illuminera plus. Mais le Seigneur sera ta lumière éternelle, et ton Dieu sera ta beauté. Ton peuple sera composé de justes, qui posséderont toujours le pays. Rejetons les plantations du Seigneur, tu seras l'œuvre de mes mains faite pour être belle. Le plus petit chez toi deviendra un millier, le plus insignifiant une puissante nation. Moi, le Seigneur, j'ai parlé, en temps voulu, j'agirai vite. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Jubilate Deum, jubilate o mystera, jubilate Deum. Jubilate Deo, jubilate omnistera, jubilate Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire.
À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui. Adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi. Il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude, que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, Au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Jubilate Deo, jubilate Deo, mystère, Jubilate D'Edmer de Canterbury au XIIe siècle, la mère de Dieu devait être pure de tout péché. La conception de Marie fut comme le fondement où a germé la cité, demeure du souverain bien. En elle se préparait la maison de la lumière éternelle et le temple où habiterait corporellement l'esprit incorporel et sans limite qui crée tous les êtres en même temps qu'il les vivifie. Puisque la conception de Marie est, comme nous le disions, le fondement de la demeure du souverain bien, que dirions-nous si elle s'était trouvée entachée par quelque péché provenant de la faute originelle ? La voix de Dieu dit à Jérémie : « Avant de te former dans le sein de ta mère, je te connaissais. Avant ta naissance, je t'ai consacré. Je t'ai donné comme prophète aux nations. » De même, l'ange qui est venu annoncer la naissance de Jean-Baptiste dit aussi qu'il serait rempli de l'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Si donc Jérémie, parce qu'il deviendrait prophète des nations, fut consacré dès le sein de sa mère, et si Jean, précurseur du Seigneur dans l'esprit et la puissance d'Élie, fut rempli du Saint-Esprit dès avant sa naissance, qui oserait dire que la Vierge, arche d'alliance de tous les siècles et très doux berceau du Fils unique de Dieu Tout-Puissant, fut privée, à l'instant même de sa conception, de la grâce et de la lumière du Saint-Esprit. Selon le vrai témoignage de l'Écriture, là où est l'Esprit de Dieu, là aussi est la liberté. Elle fut donc libre de l'esclavage de tout péché, celle qui, par la présence et l'action du Saint-Esprit, devenait le palais où le Christ en personne allait assumer la nature humaine.
enfantera un fils. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit, Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. gloire à toi, Seigneur. L'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, à une jeune fille, une vierge, accordée en mariage à un homme de la maison de David appelé Joseph. Et le nom de la jeune fille était Marie. L'ange entra chez elle et dit: Je te salue, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. À cette parole, elle fut toute bouleversée, et elle se demandait ce que pouvait signifier cette salutation. L'ange lui dit alors: Sois sans crainte, Marie, car tu as trouvé grâce auprès de Dieu. Voici que tu vas concevoir et enfanter un fils. Tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand, il sera appelé Fils du Très-Haut. Le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père. Il régnera pour toujours sur la maison de Jacob, et son règne n'aura pas de fin. Marie dit à l'ange: Comment cela va-t-il se faire, puisque je suis vierge? L'ange lui répondit: L'Esprit Saint viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te prendra sous son ombre. C'est pourquoi l'enfant qui va naître sera saint, et il sera appelé Fils de Dieu. Et voici qu'Élisabeth, ta cousine, a conçu elle aussi un fils dans sa vieillesse. Et elle en est à son 6e mois, alors qu'on l'appelait la femme stérile, car rien n'est impossible à Dieu. Marie dit alors: Voici la servante du Seigneur, que tout se passe pour moi selon ta parole. Alors l'ange la quitta. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de donner qu'affranchi de la crainte, et de livrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu,
prises dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Le buisson que contemplait Moïse, que le feu embrasait sans le consumer, c'est le sein de la Vierge Marie, habité par la flamme du Verbe de Dieu. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu trois fois saint te louons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. En ce jour où s'ouvre l'année sainte de la miséricorde, avec Marie, la comblée de grâce, Dieu notre Père, nous te bénissons. Seigneur, tu as préparé à ton Fils une demeure digne de lui par la conception immaculée de la Vierge. Puisque tu l'as préservé de tout péché par une grâce venant déjà de la mort de ton Fils,
accorde-nous à l'intercession de cette Mère très pure de parvenir jusqu'à toi, purifier nous aussi de tout mal. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous